CBS Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni July shata 9 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata, jahtum ta, rum hpang 10 ya shani mung rai nga ai. Dai ni shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yu ngwi shawawm hkawn kumhpa lamang ni hpe shapoi ya na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 10, kaji 7 kaw na 15. Machyi makaw hkrum ai ni hpe shamai ya mu, si mat ai ni hpe jahkrung sharawt ya mu, manggang kap ai ni hpe jasan seng ya mu, nat ni hpe shaden kau mu, manu jahpu n jaw ai sha, nanhte lu la myit dai hte maren, jahpu n hpyi ai sha gam jaw mu, nanhte a shingkyit ni hta ja gumhpraw magri dingsen hkum bang gun mu, hkrun lam a matu htingpa, palawng shajan, kyepdin hte daw hkrawng ni hkum lang mu, amu galaw ai wa gaw shi a shabrai lu gring ai. Gara mare kahtawng de rai timung, nanhte shang yang, dai yang e kamhpa mai ai masha hpe tam nna, nanhte pru wa ai nhtoi du hkra, dai yang e nga nga mu. Dai nta hta nanhte shang wa yang, ngwipyaw simsa nga mu ga, ngu shawng shakram mu. Dai nta hte ging dan ai rai yang, nanhte a shaman ga gaw dai nta hta jung nga na rai nga ai. N ging n dan yang gaw, nanhte a shaman ga gaw nanhte hpang de bai nhtang wa u ga. Nanhte a ga hpe n madat ya ai, shing n rai, nanhte hpe n hkap la ai rai yang, dai nta kaw na shing n rai, dai mare kaw nna pru mat wa nhtawm, nanhte a lagaw hta kap ai numhpu hpe ahpu jahkrat da mu. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, sumsing lamu na mungdan gaw du magang ra ai. Ndai Madu a kabu gara shiga hpe hkaw tsun na matu, shangu dat ai zawn, sumsing lamu na mungdan a hkum tsup ai lam ni hpe, ndai chyum mungga daw ni hta mu lu nga ai. Sumsing lamu na mungdan gaw, hpang e byin wa na lam n re, ya ya nan, anhte a lapran hta byin taw nga ai lam nan she rai nga ai. Anhte ni nta de shang ai shaloi e, wunli lu u ga ngu, shakram mu, nga nna Madu Yesu gaw tsun da nga ai. Anhte yawng a wunli nga ai, ga si ni, magam bungli ni, galaw sa wa ai salawat ni mahkra gaw, tinang kaw na shawng hpang nna, galaw sa wa ra ai nan re. Shing rai, anhte ni tsun shaman dat ya ai, wunli hpring ai tsawra myit hte hpring tsup ai ga si ga ngau ni gaw, tinang hpang de bai nhtang wa ai ngu ai hpe, moi na ji woi ji wa ni gaw kamsham hkap la nga ma ai re. Dai majaw, shiga madat nu wa ni yawng hte mung, tsawra matsan dum lam hte hpring tsup ai ga si ni hpe sha, tsun shaga jai lang chye na matu shakut hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Joseph Ndup Brang Awng htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga law. San ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hta, Dingsing Jau aseng, hka pra sara ninghtawn, Lailaw kaw nga lai wa nna, yai lana zup ra San Luka sara ninghtawn IDP camp hta shanu nga ai, Rosa Nbrang Yun Htang a ga san. Wa jau, hpa majaw Wunpawng mungdan hkalup hpung nga ma ai kun i? Anhte Catholic ni a mungdan n lawm ai zawn nga ai gaw hpa majaw kun? Ndai ga san gaw grai sung ai hte hkam sha lam hta shadi ra ai ga san langai mung rai nga ai. Kachin, Catholic, nawku hpung masha law law a matu kalang nang, tinang a htunghking masa a shingdu kaw tsap nga ai zawn rai na hkam sha chye nga ai. Kachin Homeland ngu ai Jinghpaw mungdaw hta, Kachin Baptist Convention ngu ai KBC hte bung ai hku tsun ai hpe na ai shaloi, anhte Catholic hpung masha ni hku nna, Wunpawng dinghku Jinghpaw Wunpawng hta gara kaw hkan nang hkan sa ra ai kun? Kachin State gaw hkalup mungdan re ngu na hkam sha ai lam, dai kaw na pru wa ai Catholic ni nga ai hpe shingdu dat kau ai ngu na hkam sha ai lam, na a pawnu hta n nga na re. Lai wa sai shaning 150 ning laman, byin lai wa sai hkrak re labau ga laika, shinggyim nga pra masa mabyin masa ni a majaw byin pru wa lam rai nga ai. Ndai shara hta, hkalup hpung gaw Wunpawng myu sha ni a masat dingsat hte hpa majaw dai daram matut mahkrai nga ai kun? Katolik labau gaw sung sung ru jung hkrat wa ai rai timung, hpa majaw kaga hku rawt jat wa ai ngu ai labau tengman ai lam hpe mung mu lu ai. Lam masum hku nna tsun dan mayu nngai. Langai hku nna, hkalup hpung Head Start ngu ai shawng shawng ai hte ka da ai Jinghpaw laika, hkalup hpung makam masham hpe Kachin identity hte bung ai ngu hkam sha ai lam a n-gun ja dik ai lam gaw ga hpaji linguistic rai nga ai. American hkalup hpung sasana magam gun ni grau nna Reverend William Robert hte Reverend Holland Hanson yan gaw, tsapan 19 htum wa maga de Bhamo mare de du wa ma ai. 1890 ning hta Reverend Holland Hanson gaw Kachin labau hpe npawt nhpang galai shai kau lu ai lam hpe langai mi galaw lai wa sai. Latin laika kanu ga si ni hpe lang nna, Jinghpaw laika ka ai laika hpe gyin salat wa sai. Shi gaw Chyum laika gale ai hte Kachin ni tinang a amyu ga hte laika chye hti chye ka wa hkra, shawng nnan na jawng ni hpe hpaw ninghtan ya sai. Hpa majaw nga yang, hkalup hpung ni gaw laika ka ai ga hpe codify ngu ai shapraw galaw ai a majaw, shanhte a nawku htung ga si ni, shanhte a jawng masa ni, shanhte a network ngu matut mahkai ai ni, dai ni na, Kachin laika hpaji hte hpaji masa a npawt nhpang tsep kawp tai wa sai. Nawku hpung langai ngai gaw, na a amyu masha ni shanhte a labau hpe ka na matu lang ai laika si hpe galaw shapraw ai shaloi, dai nawku hpung a n-gun atsam gaw htung hkring a DNA kata de shang wa zawn rai wa sai. Lahkawng ngu na hta, shawng na Katolik sasana a myit n pyaw hpa lam ni, anhte myit yu ga, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni nga ai de, sasana galaw ai Katolik nawku hpung mung jau jau aten dep du wa ai n rai ni? Rai timung, shanhte gaw grai sawng ai mungkan tsin-yam hpe hkrum ma ai. French ngu ai Pyintit Katolik sasana magam gun ni, Wa Sara Daw Paul Bigandet a npu hta, 1856 ning hta e, Myen mung a dingdung daw de teng sha sa du gawan ai rai nna, 1873 ning hta Bhamo de sasana wa jau ni hpe shangun dat ai. Rai tim, shawng na Katolik sasana wa jau ni gaw, Bawnu hta n-gun yawm shangun ai ana zingri, Blackwater Fever ngu ai hkali ana a majaw n-gun yawng mat wa sai. 1873 ning hte 1901 ning lapran hta, Katolik hpung wa jau marai 14 gaw, shanhte a hkam chyan lam tsep kawp hten za mat ai majaw, si mat ai ni lawm ai zawn, Kachin State ngu ai Jinghpaw mungdaw kaw na bai nhtang wa mat ra ai. Ndai zawn, grai sawng ai tsin-yam tsindam hte asak sum ai lam ni a majaw, Kachin State hta Katolik sasana magam bungli gaw madung hku nna shaning 30 jan tup n-gun n rawng mat sai. 1986 ning hta Irish Columban wa jau ni du wa ai aten hta she, Kachin mungdaw, Jinghpaw mungdaw hta Katolik nawku hpung gaw ngang kang ai, gring nga lu ai Jinghpaw Wunpawng ni a jawng, chyi rung, nawku jawng ni hpe gaw kap lu wa sai. 1930 ning htum wa maga de Katolik sasana hpung hkup tsup hkra shamu shamawt wa ai aten hta, Kachin Baptist Convention ngu ai KBC gaw Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hta shaning law law hpaw ninghtan shamu shamawt nga sai re. Masum ngu na hta, mungdaw mungdan nawku hpung hte mungkan ting hte seng ai nawku hpung, nawku hpung ni a hkrang masa hkru nna sasana galaw ai lam hta shai hkat ai lam nga ai. KBC gaw State Within a State ngu ai mungdan mungdaw nawku hpung, Kachin Baptist Convention gaw Kachin amyu sha ni a matu sha rai nga ai. Shaning law law, mungdan mungdaw kata majan, garan ginhkra ai lam, mung masa lam ni hta, KBC gaw shinggyim nga pra masa, hkam ja lam, uhpung uhpawng hpe makawp maga ai lam ni hta madung tawn nna galaw lai wa sai. Jinghpaw Wunpawng myu sha lam a madung npawt nhpang tai wa sai. Lam law law a matu Kachin amyu sha ni hte hkalup hpung hpung masha tai ai gaw langai sha re ngu na mu mada wa sai. Katolik mungdan madang, Catholic ngu ai ga si a lachyum gaw mungkan ting shing n rai yawng hte seng ai ngu ai lachyum re. Catholic nawku hpung gaw buga htunghking hpe grai hkungga ai rai timung, shi a jahtum na arawng aya yu hkrat ai hte masat dingsat gaw Roma hte mungkan ting na uhpung uhpawng ni hte bai matut mahkai ra ai lam nga ai. Dai majaw, Myen mungdan na Catholic nawku hpung gaw labau hku nna grau dam lada nga ai, grau ai hku ginjaw masa lam hpe hkawm sa wa ai. KBC zawn amyu langai a laksan mungdan nawku hpung hku nna n-gun n jaw ai lam nga ai. Hpang jahtum hku na identity ngu ai masat dingsat Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hta Catholic ni a shara. Hpa majaw nga yang, KBC gaw Kachin State Jinghpaw mungdaw hta nga ai Hkristan masha jahpan law law hta na htam lahkawng daram hpe malai tai ya ai ngu ai sawn la ai majaw, Jinghpaw Wunpawng ngu ai masa hpe Baptist ni langai sha ka-up ai zawn hkam sha chye nga ai. Rai timung, labau hta mu lu ai gaw, Catholic ni nga ai gaw maigan masha ni jat bang ai n re, Kachin shinggyim uhpawng a tengman ai npawt nhpang langai mung rai sai. Lai wa sai ten hta Myitkyina sara daw hte Mandalay sara daw kaba magam gun lai wa sai Wa Sara Daw Paul Cing Htung Gawng hpe 1985 ning hta shawng nnan na Kachin Catholic jau hku nna aya dang ya ai shaloi, Catholic sasana hta kup tsup ai hte dan dan leng leng Jinghpaw Wunpawng hpung masha tai lu ai ngu ai tengman ai lam hpe ngang kang hkra galaw ya sai. Dai ni, Myitkyina hte Banmaw sara daw ginwang ni hta sagu ram sasana hte hpawn, Akyu Na Mission Social Solidarity ngu ai KMSS a kaba dik ai shinggyim nau ra magam bungli hte rau, Kachin myu sha ni a nsin tsin dik ai aten hta, hprawng yen ra ai aten hta, manghkang ni byin ai aten hta daw jaw nga sai. Nang n lawm ai zawn hkam sha na lam n mai nga ai. Hka lahpung gaw laika ka chye ai hpe shawng nnan na nlung npawt hpe tawn da lu ai rai na re. Rai tim, Kachin mungdaw na Catholic nawku hpung gaw dai shawng na sasana magam gun ni hte matut manoi makam masham hpe hkrung nga hkra, n kam n sham lu hkra mauhpa hkam sharang ai lam hte sak jaw lam ni a ntsa e gaw gap da nga sai re. Nang Kachin Catholic langai hku na nga pra sakse hkam nga ai gaw, Jinghpaw Wunpawng labau hta laklai ai, sung sung ru jung ai, ahkyak ai daw langai mi rai nga ai, ngu nna tsun dan let, Rosa Nbrang Mayun Htang a ga san hpe htai ya dat nngai. Karai Kasang yawng hpe makaw maga shaman ya nga u ga. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza jau ginwang, Jeyang Lawkru kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, tsawra ai kanau kasha ramma ni hpang de, myit dum let e n-gun jaw dat mayu ai. Tinang a prat hta gade matsan ai rai timung, myit n daw ga, naw kaji nga ai ten, kanu kawa a mai kaja ai ga ni hpe e, lata la let e hkam la ga, madat mara ga, dai ni mi tinang kaba wa ai ten mung, majoi aten n shalai kau ga, laika hpaji machye machyang law law hpe e hkaja sa wa nga ga, dai rai yang she, tinang a prat manu dan ai, tsawm htap ai, ramma prat tai lu na gaw, teng sha rai na re ngu, myit dum lu ai ram, n-gun jaw shadum dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Matut nna, Dingsing Jau Aseng, Lana Sara Ninghtawn, Lana Zup Ja, IDP kem kaw shanu nga ai Singwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang wa a chyeju hpe shakawn nngai. Dai ni, anhte shinggyim masha ni hta byin chye ai hta, kanu num ni grau nga ai masha lam hpe madu hte n seng nga timung, tsun shatan, shi bai htawn, tsun shalai, manang hpe dai hku tsun u, dai hku di u, nga na n kaja ai hku, n-gun jaw, laga lam tsun shasa na gaw n nga, manang wa hpe e shatan di, tinang hkum tinang shawng n myit yu ai, manang wa hpe shatan na hkum nga, tinang hkum tinang gaw grai hkrak grai kaja dum sai kun, atsawm sha naw myit yu na she masha a lam tsun u, tinang myit masin kyang len len, sa lawat hkumhkrang naw shawng galai shai nna, manang wa hpe mai tsun ai, madu mung, hpa n shai na masha bai shatan grau nna, anhte kanu num ni hpe tsun yu ai, manang wa hpe tsun na e shat ma mi n hkru ai, tinang a dinghku mung n rawt jat wa ai, yak hkak ai wa hpe mung shatan, shinggyim masha yawng gaw lu mayu ai, pyaw mayu ai hkrai gaw rai timung, mayak n bung, matsan ai wa mung lani mi gaw lu wa na re. Dai majaw, shinggyim masha ni yawng gaw gumrawng gumtawng ai myit, shatan n hkan ai n-gup ni hpe e sadi sharam ga ngu, mu mada lu ai lam hpe e sharai sa wa ga nga na sadi n-gun jaw shana da nga ai. Laiza Jau Ginwang, Jeyang hta shanung nga ai Assumpta Maru Lungban kaw na mung, shawng nnan hpa Madu a chyeju hpe nachying wa chyeju dum ai, tsawra ai nu wa ni e, ngai mu mada ai, tsun dan mayu ai, chyoi pra ai laban nhtoi hta nawku jawng sa ga, nawku sa ai shaloi, tsawm htap hkra, pu hpun sumli nna sa ai shaloi, nawku jawng yu yang, gawng ngwi she pru hkawm ga, lawan ladan rai jang mung, tinang a kyepdin ni n galai ga, n la mat wa ga, shamat kau ai wa gaw, tam she tam, bai mu yang bai, n kam jaw la mat wa ai, dai zawn n galaw ga, marang htu timung, marang madi nna wa ra mat, lagaw kaman hte lam hkawm ra ai ten ni nga lai wa sai, dai lam ni n byin hkra nga sa ga, myit shagit shanim let hkawm sa ga ngu n-gun jaw shadum dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi ninghkring la la shingwi shapyaw da ai, chyeju kaba sai nu yan wa ngu ai shingwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Mukawng jau aseng Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga nna, ya Kanbawm magam bungli a majaw Pangwa ginra Hulu-shan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng ningnan Karai Wa a chyeju hpe nachying wa chyeju dum nngai. Ngai a yubak mara hpe Madu Karai Wa kaw hpyi nem ai hte, yubak mara hta pyaw len nga ai ni yawng, alawan sha myit malai wa lu na matu, ja ja akyu hpyi ya let, n-gun jaw dat ai mahkawn kumhpa. Laiza Jau Ginwang, Jeyang hta shanu nga ai Assumpta Maru Lungban gaw, shawng ningnan Hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Myu hte mungdan a matu shakut nga ai, kanau rai nga ai salang Tangbau Hkawng Dang, salang Anthony Labang Brang Nan hte ning Daw Win Ma ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, anhte a kanu mungdan hpe makawp maga ya lu ai atsam ningja ni jaw ya u ga, myu tsaw ninghkring ni yawng hpe mung Wa Karai Kasang galoi mung bawsi makawp maga ya u ga, myit simsa ai hte hkap madat la lu mu ga matu, kyu hpyi myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung Jau Ginwang, San Pawlu Sara Ninghtawng, Loi Ying mare hta nga nna ya hpyen majan a majaw, Panghkak Jau Aseng, Loi Je, Seng Ja, Asi Kyem kaw shanu nga ai Jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. RVA magam gun nga ai Wa Jau Mama ni hte magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi shakram dat ai. Ya ten, Manmaw shawng lam majan pa hta shakut shaja nga ai she ninghkring ni yawng, myit taw myit hten ai lam n nga, mungdan magam gun nga ai hpyen du hpyen la ni yawng hpe mung, Hpan Madu Karai Kasang Wa bawsi makawp maga shaman ya u ga, magam gun nga ai ni yawng hpe kyu hpyi shakram n-gun jaw dat let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Zaubung Jau Ginwang, Ma-u mare kaw nga lai wa nna ya yang, Kanbawm magam bungli a majaw Miwa mung Shuli Jau Ginwang, Bawngwang mare kaw nga ai Kalumban Labya Gun Tawng gaw, shawng ningnan Karai Wa a chyeju hpe chyeju dum nngai. Ya ten Miwa mung kaw du taw nga ai nu wa hpunau kaji kaba yawng, sadi maja let tut e nga sa na matu, tsun shadum let n-gun jaw ya dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna ya Palana Jau Ginwang, Shwi Sat Hpunglawng Mali hta shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta shawng lam majan gasat nga ai myu tsaw she ninghkring ni yawng ngwipyaw hkam kaja let shakut sa nga lu mu ga, shawng lam hta lam amyu myu hku nna krum madi shadaw ya nga ai ni yawng hpe mung, Wa Karai Kasang bawsi makawp maga ya u ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, chyeju kaba sai nu yan wa ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng du hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai law. Moi ngai Kachin nu a hkritung ten kaw na, nu yan wa ngai hpe kaw maga, ru yak jam jau, sim yam sim dam mahkra, nu yan wa hkam la le. An nau ni matu shakut lai wa, nu yan wa. Ya dai ni, kumhpa nai dan du hkra, nye a magam hpaji raw jat lu na, mai sha hte hpung pe tsap nga lu hkra, shakut ding ya, nu yan wa hpe, chyeju dum di ai, chyeju kaba sai, an nau ni a tsawra di ai, nu yan wa, hkam jang mi pyaw sak lu ga. Moi ngai kaji, nu a hkri dung dan kaw na, nu yan wa ngai hpe makaw maga, ru yak jam jau, sim yam sim dam mahkra, nu yan wa hkam la le. An nau ni matu shakut lai wa, nu yan wa. Ya dai ni, kumhpa nai dan du hkra, nye a magam hpaji raw jat lu na, masha hte hpung pe tsap nga lu hkra, shakut ding ya, nu yan wa hpe, chyeju dum di ai, chyeju kaba sai, an nau ni a tsawra di ai, nu yan wa, hkam jang mi pyaw sak lu ga. Chyeju dum di ai, chyeju kaba sai, an nau ni a tsawra di ai, nu yan wa, hkam jang mi pyaw, chyeju dum di ai, chyeju kaba sai, an nau ni a tsawra di ai, nu yan wa, hkam jang mi pyaw sak lu ga. Nu yan wa, hkam jang mi pyaw sak lu ga. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw, hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng i ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit prap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam sharawng ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingdawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.